Pihak Isil. Ajo Usen. Nyanyi wak lah. Apo lagunyo, Jo? Lagu tantang wak baduo, Jo. Ah, capeklah. Balagulah Jo dulu. Ajo dulu. Iyo. Iyo. Dululah, Jo. Iyo, Sil. Iyo, nyanyilah, Jo. Are you ready, Sil? Agiah, Jo. Bibih janiah bulek sabana padek, jikok dieseknyo mahonjek, badan e ketek, bantuak katupek, hiduang e bulek, mancuang saketek. Ajudan gagah bantuak Pak Lurah, buka kupiah bantuak Pak Ogah, jikok kapalo sabana sulah, dek acok mandi jo aia kulah. Bibih den Isil sabana manih, baun e padih, acok baun kandih, jago lalok basalero barih, bantuak ambacang nan kanai kuih. Ajudan gagah nan bantuak toke, jikok bibia e nan bantuak embe, kok rambuik e coli di sate, katiak e baun toge. Bini den sayang, rambuik e panjang, kalau lah makan indak mamantang, uwok patai abuih garundang, jikok batambuah sacambuang gadang. Ajudan kanduang sibilang tulang, tapi talampau banyak tulang, badan e kuruih bantuak bilalang, jikok mangangkang bantuak jiratang. Eh, baa wakau ko, Piak, eh? Baa kok mode tu bana wakau ngecek ka Ajo? Apo salah Ajo do, Piak? Ajo sabana kan ingin mengeluarkan kata-kata mutiara jo untuak Piak nyo. Dek Ajo bukan seorang romantis, Piak, eh. Ndak pandai Ajo romantis-romantis tu doh. Cuman dengan perasaan ini, Ajo dapat mengungkapkan perasaan Ajo yang terdalam untuak Piak. Tapi mode ko jawek Piak, meha Ajo leko ah. Ah, kan Ajo tadi mah, batua bakecek ni do ambo mancuang saketek bagai. Kan alah baoperasi plastik jo Krisdayanti kapatang mah. Ah, bakecek bagai makan ambo banyak, samo garundang lo tu. Kok ndak cinta Ajo ka ambo lai, ah, caraian se lah ambo. Caraian lah kini ko juo. Caraian ndak? Caraian kini ko juo, caraian! Jan, eh, baa kok mode tu bana? Baa ko Piak? Jan tak Ajo cacarai, cacarai. Indak takuik kan carai sana jo. Cuman aden ndak tadorong kasiah ka kau nyo. Apo nan ndak ku mintak ka den? Sikek kutu ku mintak balian, den balian. Apo lai? Bareh, karason oto, den balian. Oto indak den balian nyo. Amuah mode ko, ayo, cah monggo, cah monggo, cacarai, cacarai. Cah awak, cah awak den nonai, cah awak den nonai. Den mambunuah den sakali wah. Ajo, sakik badan Ajo beko, Jo. Aduh, Piak, eh. Ndak talok Ajo iduik mode ko doh. Iyo, Piak tu cah carai, cah carai. Masak iyo gara-gara balagu, carai wak. Tujuan wak tadi kan bagagarah jo nyo. Ah. Ayolah, Jo. Upiak minta maaf. Maafan Upiak yo, Jo. Balagu wak liak. Asam di gunuang, garam di lauik, dalam balanga bertemu juga, nan sorang gilo, nan sorang tea, kalau lah jodoh apalah daya. Adiak bungo, aku kumbangnya, adiak sapeda, aku rodanya, adiak asbak, aku rokoknya, adiak gilo. Ajo tea. Ah, kan Ajo mamulai cakak liak tu, ah. Ah, bakecekan gai, Upiak gilo. Indak, sorry nah, Piak, tapi tadi wak balagau, baa Piak ko? Ah, kini ko tasarah Ajo lah, kok ka Ajo babunuah badan Ajo, kok ka Ajo caraian ambo, tasarah Ajo lah. Oh, Piak. Eh, jan pacin-pacin tangan ambo. Jan carai, Piak. Ah. Lepehan. Piak, luruih se jalannyo. Piak! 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 Den ambuah lauik kali gua. Iyo gua, den ambuahan ah. Den ambuahan. Aduh, digigik dek kapitiang, Piak. Eh, deh. Kacian den lu.